Ka thimmi Baibal cang ka hun rel ta hmasa lai. Hmun hnih ah ka rel lai. Hebru ngan pali a hme 12. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng, kap hnih har vainam nakin a har deuh. Hlanglak in a cheu khawh. Nunnak le thlarau an i tonnak tiang, hliahcang le thlik an i tonnak tiang a cheu khawh. Minung lungthin duhnak le ruahnak vialte kha a hngalh dih. A dang pakhat cu Timote kuat hnih a hme pathum 16. Cathiang hi a dihlak in Pathian thaw chuah hnawhmi a si i biatak cawnpiaknak caah le palhnak cawnpiaknak, alnak caah le palhmi remhnak caah le ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi a si. Cathiang kan relmi Pathian nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Nithum ni zan ah khan Ku Simon pa nih a ka chawnh nih ka bia na ka al lai lo a ka ti. Bia na ka al lai lo tin bia thok i ka lau pa i zei bia dah ka al bal hnga mi hi a ka sik hnak ma si hnga ka ti. Tu ziah thawngṭha na chim lai ti khan a ka ti. Ze ka ti ma cu ka pa Thla Sung pa nih chim ding kha asinain amah kha khual tlawn ding kha kan rak tuaktan manh deuh lo caah keimah nih tu hi ruah lo pin kan hnu zarh khan ka pa Thla Sung pa chim ding kan ti nain keimah ka hun dir ṭhan nak hi amah kha cawnpiak an sawm i cawnpiak a tlawn lio si ca cun ruah lo in nan hmai ka ka hun dir ṭhan nak si. Caan ṭha ka hmuh caah ka lawm. Pathian min zong ka thangṭhat i a ka petu caan a ka hoihtu ka rian ṭuanṭi hoi ko u le an cung zongah ka lawm tuk. Pathian nih thluachuahnak pe ko hna seh ti kha hun chim ka duh. Pahnih tiang pumh lonh hi a duh lo ngaimi ka si ruang cu keimah ca si loin kan nau le ca mino ca hi ka tuaktan ngai i kan pumh hi mirang cu a sau bik pakhat le minute 20 hrawng an dih ṭha tin sullam ngei ten Pathian bia zong mah chung khan phuan khawh ni zuam i kha hrawng ah an kal tawn ni pumh tawn tikah kan sin ah ni pumh tikah hin pahnih hrawng kan i pum kan vei pahnih la cheu hna kan phak khan cun boring tuk cang ti kha an chim i ka theih mi a tam tuk cang tikah pahnih hi cu ka lonh kan lonh lai lo ti kha kei hi ka hmuitinh si. Pahnih pakhat i kho ka zuam la ka luan sual sala mi panga hrawng lawng a si te lai i vei nan ka theihthiam te lai timi zong kha chim ka duh. Nihin ni chim ka duhmi hi Pathian aw a theimi lawng te kan si ti khi aa tlangtar bantuk in chim ka duh. Voi khat cu Lai dawr ah ka kal. Ka sin ah khin dawr ngaknu nih bia a khal sia pa a ka ti. Pastor ka si ka fiang tein a ka theih. Pathian aw hi na thei bal maw ṭha tein thla na camnak phun na ka ti. Ka vun ar nawn vai thil ka vun sin pah kha si are ka a vun ka challenge nawn hi te ka ti. Makhan ka vun leh mi cu ah vai aw phunpi khin cu ka thei bal lo natin Bible ca in hin Pathian aw cu ka theih lengmang ko ti khi ka cu ka zum i mah te cu ka bia lehnak siseh law dang na ka hal duh mi um sile na ka ruah na ka hal duh mi kha dan sile kan ruah ṭhan te lai ka ti ka kal ta. I Pathian aw ka thei bal maw ka thei bal lo anih cu Pathian aw a thei bal anih a thei bal lo timi a ngai ngai ti ahcun sullam a ngei lomi bia a si. Kan zapi tin Pathian aw thei dihmi kan si. Pathian bia a thei dihmi kan si. Kan ngaih duh le kan ngaih duh lo lawng, kan theih duh le theih duh lo lawng si ti hi a tuzing ah vun chim ka timhmi cu si. Biakam Hlun chungah Pathian cu aw bak in an theih ti kha fiang tein kan hmuh. Tuchan zongah tampi nih an theih, cucu al awk a ṭha lo. Baibal ca an rel, thla an cam, rawl an ulh tikah Pathian nih bia a ruah hna ti kha al awk ṭha lo in a fiang. Mo hi Baibal ca kha si rih lo mu ka chim duhmi cu aw bak nan theih i Pathian nih bia ruahmi kha ahohmanh nih al awk ṭha lo. Kanmah kha kan ruah bal lo ruangah hmaan lo ti awk a ṭha lo. An chimmi paoh tu khi a hmaan le hmaan dih lo tu cu kan va thei ve lo nain cucu cu anmah le Pathian karlak a si caah sihmanhsehlaw a fiang bakmi cu al awk ṭha lo. Hi kan al si ahcun Pathian ralchanh a si ti kha vei Bible caang nih fiang tein a kan cawnpiakmi a si caah mu. Pathian nih bia kan ruah cio, kan sinah a lang cio, a lam tu aa dang. A pakhatnak ah sermi thil in Pathian nih bia kan ruah tiah theologian Bible thiamsang pawl nih an ti lengmang. Pathian thil ser hi khuaruahhar tuk a si. Sermi thil zoh ah hin Pathian hmuh khawh a si fiang tein ti kha an chim. Kei hi ka chim tawn philosopher bantuk ka si i khuaruat ngaimi ka si i vawlei nih nika a vel, thlapa nih vawlei kha a hel ve. Mah cun thlapa le vawlei nih cun i ṭhen lo ni ka hian kum tam tuk chung Pathian nih hin vai ṭul hri zong na ṭem lo. Zeihmanh rektu le ṭemtu a ngei lo nain a hel lengmang mi tinak hi ka ruat i hei lo phot selaw ni ka hlatnak um selaw minung hi a nung kho ding kan si lo vawlei ah a kik lai i kan khal dih lai ti kha si. Sihmanhsehlaw cu te pakhat ka tuak hmanh hin Pathian thil ser a lianngan ding hi ka hmuh. Oh. Hi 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 a tuaktan tu um lo ahcun mah te cun zeitindah um thiam ti khi nih khin Pathian a lianngannak le Pathian a sunparnak kha fiang tuk in a ka chimh ti hi khi cu ka nunnak ah ah fiang tein ka hngalh. Cun a kha dihmi cu Baibal in aho paoh fiang tein bia a kan ruah. Baibal bia cu nihin zongah ka rel. Zarh fatin inn i kan rel lo hmanh ah pastor te nih kan relmi hi nan theih lengmang. Pathian bia bak si, kanmah bia si lo i. Aho hmanh nih hin Pathian bia hi thei hna seh law, hngal hna seh law, a chawnh hna zongah Baibal nih a chimmi nak ṭha deuh in Pathian bia hi theih khawh a si ti lo. Fiang cikcek, tling cikcek in Baibal chung ah hin a ṭial dih cang. Zeitluk in Pathian he kan i chawnh zongah tling khitkhet in a kan pekmi a bia, a aw cu Baibal hi a si ti hi al awk a ṭha lo. Baibal chungah atu kan vun relmi ah khan mu fiang tein a lang. Thlarau rianṭuannak, Pathian rianṭuannak timi hi thluak nih theih khawh a si lo caah minung thluak in kan tuak lai ti ahcun zumh lo a fawite. Caan tampi cu mu. Ah, hihi cu a si kho lo. A va si kho lomi zong cu a va um ve men ko lai. Reverend Tuan Peng Thang nih a chimmi YouTube in ka tawnmi cu ṭhutdan tang le cabuai tang te hna lutmi thlarau cu kei cu ka pom lo ti khi a chim khi kei theih bal i kei chim duhmi cu a si kho lomi ti zong cu um ve ko lai ee. Asinain a fiang bakmi cu thlarau rianṭuannak timi cu kan thluak kan tah awk a ṭha lo. Kan thluak in kan tah cun vawlei kal ning in kal lengmang ti hlah u timi ah khin pakhat a ummi cu kan minung sinak in kan tuak lai i a sa kho le sa kho lo kan ṭhen lai timi khi vawlei kal ning timi ah khin a sullam pakhat a si. Cu phun bak in kan tuak lai. Pathian rianṭuan ning hi hi ci sa kho lai, ci a li sa lai tiah kan ti lai. Kan ti ah khin cun vei Farasi mi kal ning he khin kan i lo dengmang cang lai. Minung thil ti khawhnak phun in Pathian lungton aa timmi phun khi kan si cang lai. Cun thlarau rianṭuannak timi zong hi al awk a ṭha lo. Damter, healing power te hna, khuaruahhar thil tuah te hna hi al awk a ṭha lo mi kan mit zong nih tam tuk hmuh. YouTube a lar tuk cang. YouTube zongah Pathian min hman nih tam tuk khuaruahhar in mi an damter mi hna kha kan hmuh. Cu pawl cu kanmah nih va al ngam ding a hmaan lo va ti ngam awk khi pakhat hmanh a um lo. Nain Pathian nih rian a ṭuan tikah, Thlarau nih rian a ṭuan tikah khuaruahhar thil lawng in rian a ṭuan lo ti zong hi fiang tein a lang fawn. Pathian nih minung a kan auh tik le a kan thlen tikah miracle tiah Mirang nih an ti, khuaruahhar thil tuah phun lawng hin minung hi a kan thleng lo. Dusa dusa tein a kan thlenmi kan um. Phut tiah thlarau nih a tongh hna, a thleng phutmi zong tampi kan hmuh ko hna. Pathian rianṭuan ning hi miracle phun lawng tein a si lo. Khuaruahhar timi thil hrimhrim, miracle kan ti lengmang mi zong hi mu ruah awk tam tuk a um vai ah minung nih miracle kan timi hi a cang tawn lomi paoh a cangmi khi khuaruahhar ah kan rel. Tahchunhnak ah vai ka hin kan inn ah ka ṭin lai, motor ka mawng lai, truck nih rak ka pah seh law ka motor sop dih seh law, thi hlah ning law, i khong hlah ning law, cu khuaruahhar ah khin kan ruah lai. Khuaruahhar a si lo tinak si lo, sihmanhsehlaw cu nak in a rei deuh mi cu i khong deng lo tin inn tiang ka phak mi khi ruah setmat si ahcun Pathian rianṭuannak khuaruahhar deuh si, a ṭha deuh mi zong si cu. Lufah Tylenol din zong dam khawh si mu. Sihmanhsehlaw thlacamnak zong dam khawh si ṭhiamṭhiam. A dam mi tampi an um. Thla na cam i Jesuh Khrih min in ka lufahnak hi tlau seh na ti a dam. Na khuaruahhar tuk. Khuaruahhar tuk ding si lo. A fa tuk Pathian ca cun mu ma khakha. Cu nakin khuaruahhar deuh simi cu kan fale ca thla kan cammi Bawipa keimah nih ka cawnpiak kho hna lo nangmah nih thleng ko hna. A nu le pa san kan tlai lo nan ti. Khuk nan i bili thla nan cam nan fale ṭhat ṭhan te an ṭhan ciahmah mi khi mah khin Pathian sunparnak a let in na lu na tong i dammi nak in khan Pathian sunparnak khuaruahhar a tam deuh cu mah khin ruah cun. Cu tikah cun khuaruahhar thil tiah Pathian kan fuh panh tikah kan uarmi pawl khi kan minung sinak in kan tuak sawsawhmi kan uar sawsawhmi a si maw ti khi ruah lengmang a hau. Damter tik zong hin Jesuh Khrih mi a nun lio mi zaw damter mi hna hi a hmuh mi hna poah damter hna lo. A herh a timi hna damter hna i atu zong ah hin Pathian min in a dammi tampi an um sibawi te nih le lemheuh cang i lungdongh cang hnu zong ah a dammi tam tuk an um. Sihmanhsehlaw cu ti cun Pathian mi vialte ka damter dih hna lai timi a program si lo. Kan zapi tin cun kan dam hrimhrim lai lo. Zeicah tiah minung fimnak a kan pek. Tylenol tlangkhat zong hi Pathian sinin rami si. Pathian rianṭuannak si. Satan rianṭuannak si lo. Kannih cu mah kha Pathian sinin a rami le a ra lomi timi khin dakaw kan ṭhen i kanmah nih hiti kan timi khuaruahhar deuh kan timi te khi zeitik va um tawn cu mu a ngai ngai ti ahcun ruahsat mat ahcun Pathian sinin a rami khuaruahhar thil lawng te an si. Khi tahchunhnak ka kut dong hi ka maih tawh kan ti minung nih hi ti hin ka kuaih cu mu kan kuaih lengmang mi a si a thu san lo a ruah zong kan ruat bal lo zeitindah mi a kuaih khawh man a ruat hmanh u khuaruahhar a sining hi hitin ka kuaih i hitin ka tun ṭhan cu mu zeitindah si khawh mi hi Pathian thil ser ah hin ruah ahcun minung thluak an tuak khawh si lo cancer Pathian min in kan damtermi hna tluk in khin dakaw dam dam Pathian nih a damtermi hna tluk in khin dakaw mi hi khuaruahhar si cu hi Pathian thil ser a mak ning hi mu mah zong hin miracle timi cu a um cacun kan fupan mi khuaruahhar Pathian sin in thlennak kan hmuh lai ti kan hmuh hna hi caan caan ahcun a zeihmanh a rak si hlei lomi hi an si tawn. Minung thil ti khawhnak sawsawh a si kan timi ah hin a ngaingai ti ahcun Pathian sinin a rami lawng te an si. Satan nih hin hrawh a kan duh tikah maw Satan nih hrawh a kan duh tikah number one a hmanmi cu thluak kan thluak kan khuaruah ning hi si. Kan khuaruah ning kha a hrawh hnu ahcun kan zia kan za kan pum zong rawhnak lam ah a kal colh. Thlarau nih Pathian nih a kan thlen tikah a fimter hmasa bikmi cu kan thluak kan khuaruah ning si. Nihin ah fak deuh in chim ka duhmi cu thil kan hmuh ning kha dawh kan thlen cu a ṭha a chia kan timi dawkaw Pathian kan thei hlan i mi hi ca poi lo kan timi kha dawkaw e a rak poi hi ta timi kha hngalhnak a kan pek hmasa bikmi cu kan thluak a hin si. Kan lung si lo kan lung nih hin khua tuak tan kho lo. Pathian dawtnak hi thluak nih a hngalh hmasa. Lung nih a hngal hmasa lo. Cu hnuah lungthin nih a temtuar. Thluak in a lutmi kha lung lei ah lungthin lei nih a temtuar lo cun thluak nih a dihmi cu a hmaan lo ti kha Baibal nih a kan cawnpiak ko cu mu fiang tein. Sihmanhsehlaw ka hei langhter duhmi cu thlarau nih rian a ṭuan tik zongah a hman cu kan thluak bak si. Kan khuaruah ning bak hi a kan thlen. Kan hmuh ning zong kha a kan thlen. Cucaah Pathian zumh kan timi hmanh hi thluak tel loin Pathian zumh khawh a si lo. Khuaruahnak tel loin Pathian zumh khawh a si lo. Mirang nih conscience tiah an auh. Mirang nih conscience tiah an auh i Laiholh in cun chiaṭha thleidannak tiah kan ti. Chiaṭha thleidannak timi biafang nih khin a huap ma huap lo dik. Mah cu conscience timi cu Bible ca chung hin hmun tam ngai ah kan hmuh. Cu ahcun pahnih pathum ten ka hun langhter hman lai. Timote kuat khat a ngan pathum a hme pakua ah. Phuanmi zumhnak biatak cu chiaṭha thleidannak thiang in fek tein aa tlaihmi an si lai. Chiaṭha thleidannak a timi kha conscience si. Cucu Khrihfa upa hi aho pawl ban dah an si lai timi a langhtermi Khrihfa upa qualification khin a ṭialmi si. Kan zumhnak kha chiaṭha thleidannak, kan zumhnak le chiaṭha thleidannak, thlarau rianṭuannak Pathian he kan i pehtlaihnak ah chiaṭha thleidannak conscience timi kha a um peng. Ka, ka ruahmi, ka tuahmi, ka lungput, ka ziaza hi a hmaan maw hmaan lo timi theihfiannak khi a a va sawh duk bikmi cu a si hnga. Cun Korin kuat hnih a ngan pakhat a hme 12 kan i uanmi cu hihi a si. Hi vawlei cung kan nunning ah hin le nanmah he kan i pehtlaih ning ah hin kan umtu ziaza cu vawlei cung fimnak nih si loin Pathian vel a ṭhawnnak nih a uk i hlangfang le Lungthin tak tein nan sinah khua kan sa. Hihi kan chiaṭha thleidannak nih fiang tein a kan hngalhpimi a si. Khadang pakhat ka rel lai Korin kuat khat a ngan patra a hme 29. Cu chiaṭha thleidannak ka timi cu nan, nangmah lungthin kha si loin aan kotu pa lungthin kha ka ti duhnak a si. Ti si. Kha chim duhmi cu Pathian dawtnak kan theih i thlarau kan sinah um cang, kan chung um cang kan ti tikah hin kan khuaruah kan hmuh ning kha minung kan sinak in kan rak ruah khawh ve ko kan timi kha a rak za lo, a rak tling lo, a rak hmaan thlu lo mah kha thlarau nih a kan fimter, kan thluak kha a kan fimter deuh. Nan hmuh ning kha an thlen hna lai. A hmaan le hmaan lo kha ṭha tein aan thleidanter hna lai i zumhnak i kar nan hlannak zongah aan fimter hna lai ti khi a si. Tahchunhnak ah, tangka nakin chungkhar ah dawtnak pei a rak biapi deuh ko hi tiah fiang tein a kan theihter i cu lei a kar ah kan hlantertu kha thlarau a rak si. Kha kha chia ṭha thleidannak conscience timi thlarau nih an fimter hna lai timi si. Kan fale ca fimnak biapi bik lo, chawva zong biapi bik lo, Pathian an rak theih hi a biapi bik. Pathian an rak theih cun an nun te an i cawm i an vei si ahcun harnak an in tikah amah an rak i bochan lai i Pathian sin an phak tiang cuticun pei vawlei an nun zong sullam a ngeih lai cu tiah fiang te kan theihmi khi a ngaingai te cun thlarau nih fimnak a kan pekmi si, a kan hngalhtermi si. Kanmah nih kan hngalh sawsawhmi si. Cu chia ṭha thleidannak conscience kan timi cu Bible ca chung ah hin Bible kan rel tikah hi nih hin fiang bik in a kan chimh ti kha langhter ka duhmi cu si. Laimi cu Pathian nih maw ticun a ka ti ka mang ah tiah vun chimmi khi caan tampi cu Bible ca nakin kan zuan hnawh deuh tawn. Bible ca rel loin Bible nih zeitindah a ka ti, Bible chungah Pathian nih zeitindah a kan chawnh timi nakin Pathian nih cuticun a ka ti tiah khuaruahhar phun in an chimmi khi miracle ah khuaruahhar thil ah kan ruah i kan zuan hnawh deuh tawn. Cu hmanh ahcun Pathian nih mah cun a ka ti Laitlang ah Hakha a cim lai hei ti bantuk mah cun a si lai tiah kan hnulei ah tahchunhnak ka chim si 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 ahcun vei Indiana policy vei April thla chung ti si ko lo ma cu mah chung ah rawk lai hei ti bantuk kha zapi nih cun zei ah kan rel lai lo natin kha bantuk kha a zami kan um. Bible nakin kha bantuk pawl kha a lau deuh i a thin a phang deuh i a ruat deuhmi kan um cu. Mah bantuk kha kan si si ahcun thlarau nih fimnak a kan pek kan timi kha conscience timi chiaṭha thleidannak a ti lengmangmi kha a tlau dengmang tluk a khin a tla lai. Kan nunnak hin harnak cu cang lengmang ko lai. Pathian hi zeizong vialte hi timhlamh cia dih cang i Laitlang zong an thi cuahmah ko, ral an i tu cuahmah ko. Indianapolis zong cu zeitik a dik vawleipi hmanh hi a va kang lai i a va lo tlau te caan a phan kho lai. Kanmah cio zong thaizing ma kan thih lai, kiptu kan thih lai. kan i hngal lo. Cucaah cun khi bantuk ah khin kan buai tuk awk si lo, kan lau awk zong a si lo. Kan fale, kan chungkhar nih Pathian bia tak hi kan i tlaih maw tlaih lo. Kan zum taktak ma zum tak lo Khrihfabu nih kanmah pumpak zong nih Pathian nih a kan chawnhnak Bible ca hi kan rel in kan i nunpi kho tak ma nunpi kho tak lo timi tu hi a biapi deuh. Kan fale ca tu khin kan lau awk si, kan lungre zong a theih ding awk si. Hmailei thil cang kan theih hi a herh lo, kan thihnak kong te hna kan theih ding khi a herh lem lo. Sang sang pa khi hmai kum ah a thi lai tiah ani thla ṭi cia in Pathian nih chim seh law sang sang nu hi nihin hin ṭah hram a thawk cang lai. Hmai kum tiang a ṭap lai cu. A thih ni kha a thi ti lai tiah hngalh theih cia herh ma herh hlah. Pathian kut a um ko cu. Kha bantuk kong kha kanmah nih kan lau len awk a si lo. Kan hmailei kong hi kan theih thaizing kong ngai thei ka herh lo. Lungre theihpi ding zong ka ngei lo. Maw Pathian nih zei paoh vialte a tuaktan dih ko ti kha a zummi aa tlaihmi kan si. Cun harnak cu zei bantuk paoh tlung te ko lai. Khi bantuk kong ti hna khi tlawmpal thlichia vun hran e ziah mi hi a si tak ko rua lo hlah maw vun ti ding phun te hna kan lau khan cu maka kha cu ah tiah ruah ngaingai a hau phun in khin ah kan um. Timhcia tiin zeitik paoh ah Jesuh Khrih hi zeitik ah rat ṭhan lai kan thei lo i thaizing rat zongah kiptu rat zongah khumvoi rat zongah kan nih caah zeitik paoh ra ko seh, kan hngalh cia herh lo. Zumh bu tein kar kan hlan tu kha a herhmi cu si. Zeitik paoh ra seh, ready kan si lai. Kei ka hmailei kong hi kha Elvis pa thla kan campiak lai ka hin rak ra, na hmailei kong cang ding hi kan chim lai rak ti na ka duh ka duh lem lo kei cu mak kha mu. A ruang cu Pathian nih theih ko, keimah kha theih ve herh lo. Ka lungre lam thei lai mak kha ka thleng kho hlei lai lo. Pathian voi ka mu a herh lo cu mah pawl hna ka mu. Sa cun zumnak kan kan hlan nak khin khi bantuk te hna khi kan zuan hnawh tawn tikah khin ti kan ruah ngai hau e. Thlarau nih a kan fimter kan timi hi a tling maw tling lo ti kha kan ruah tawn a hau. Pathian aunak hmuh timi hi hmuh tonmi harnak kan tonmi zong in a ra kho. Sanatein Bible nak in cun a tling deuhmi hi a um lo. Pathian bia hi, Pathian aw hi Bible nak in khoika hmanh ah a ṭha deuh in theih awk a um hrimhrim lo. Pathian le i ton le nunnak thlen kan duh taktak si si ahcun Bible ca hi kan rel lai, thla kan cam lai. Ku sanga pan hin a kan ti lengmang. Hika zon ka a chim lengmang mi lawng si lo, Sadrap devotion hrimhrim ah khin a chim lengmang, a nolh lengmang zarh fatin a chim mi hi, a chim lengmang mi hi nan i nunpi hlan lo ka chim lai tiah usang apa hi ti ko lai hi ti khi ka lungthin chuak. Kan hnu le zong kha chim cu mu, kan hnu zak zong ah kei zong nih ma cu kon nolh ṭhan ve. Ruang cu pastor ti zong nih Pathian he kan i tong lai ti ahcun zeidang lam cu dah kan ngei? Bible ca kan rel, thla kan cam lo, Pathian he tonnak khamh kan sinak ding caw kan nih ram vialte hna ca hin zeidah a lam cu a um hlei ti. Bible sianginn ka kai lio ah, master ka kai lio ah maw, MTH class pakhat ka lak mi ah Bible cang hi zerh khat ah pahnih an ti ma pathum lengmang ti dik. Mah cu a saupi hau lo cu nan zah lai, nan zah mi kha class ah nan rak ra lai, nan hoi le he bai hat in nan chim lai an ti. Mah class cu ka lai i vai Kawlram lei in siang a kaimi caah cun a har tuk i vai Mirang ca holh man kan ṭhat in kan thiam lo cu mu. Ah hi ka ti kho lo ka ti, ka drop ṭhan. Kum donghnak hoi pa nih a ka tim ca Bible cang ka zah mi 60 le ti ma si mah hrawng hrang cu si cang, na rak um lo na rak ti lo ka cu na van chia bak ti khin a ka ti i ka thluak nih rak chei lo ca khan a rak si. Kai chim duhmi cu kha bantuk hmanh nih Pathian bia hi a bai hat bak in kan i bai hat i kan i nunpi hi zeitluk in dah a biapit ti khi vai fiang tein a kan cawnpiak. Kan nih cu thlen Bible carel kan huam lo thlen Pathian nih hin khuaruahhar thil in rak ka tawng selaw, rak ka merh dih selaw, voi khat pi ah rak ka thleng seh ti hi kan duh cu. Kan fale zong hi mah ti cun thleng hna seh ti hi kan duh. Pathian nih mah ti khan a thlen khomi hna cun um ve ko eh. Sihmanhsehlaw zapi ti kha khati i thlen ding kha Pathian program a si lo. A ruang cu a bia tling tein a kan pek. Me hi rel u, thla cam u, er cun rawl ul u. Dusa dusa ti cu cun thlarau nih an bawmh hna lai i thlennak cu nan hmuh lai cu. Mi kong chim hi a ṭha lo kanmah nupa kong ka ka hun chim ta lai. Pastor ka ṭuan hnu ah thawngṭha chimtu kan hei auh tawn hna thla siaherhnak thla hin kan campiak tawn. Mah cun kei hi pastor ka vei zong cu thlacam piak hi kan duh tuk ve kan herh tuk ve tikah mu thla rak cam piak u ti zong hi ka hmang ko. Ṭha ten nau tat lo hin an khuk hi bil thla an cam piak hna feeling a kan ti lai tluk khi a um tawn hi ti tluk khi um tawn ha tlumi paoh zong khi an i thleng lem lo aa thlengmi khin um ko ti khi ka langhter duhmi si. Kan nu he thla kan campiak tawn. Ah, Pathian nih zeitin a ka ti paoh ah pastor ka si zong ka ningzah ding si lo ka ti thla an hmai ah ka kun thla cun ka campiak tawn nain a tluk cu ka tlu bal lo i ka lung ngan tuk cam sanga aw ti khi ka va ruat eh si lo si ahcun an chung i khuachia ummi lawng an tlu ti khi an hei ti tawn i ma sing ha ka hei ti sana tin kha kha cu kai ve maw sihmanhsehlaw zei ti kum paoh ka ci nat ka lung hmuih thla an ka campiak ca maw kan nu hi aa tlu tawn i tan zei kan ti la ka curious pah mi ka sasu pah mi cu kan nu hi tlawmpal te thlennak a ngei hnga maw ti khi question ka ngei. Ah me hi tlawmpal te cu nikhat ah ka thum a zai mi ka hnih tal ah a tum deuh hnga maw ti phun in khin ka bawh ko cu ka ngia ti ah mi hi ah thu sasai lo mi a lo e ka vun ti pa phun khin kum ne voi khat ka hal ko to la thin nung nga maw ka ti ha kan nu ma cun thlan voi champiak kha ti khan si nangmah ti in hin ka dang deuh ko ruat ti nak ti khi a um maw ti khin ka ti pastor pi ni hoi na bia cha hal phung zong salo ah ka palh rua hi te ka ti dai tin ka um ka kha kha ke sak lai in ka hal mi salo mu ka hei chim duh mi cu khi phun khin na kho Pathian nih a bia kan pek tom hi rel duh lo no khi phun in khin kan fale hi kan Pathian nih vun teng hna seh law nau chuak ka bantuk thleng hna seh ti khi kan duh cu a ngah lo khi bantuk miracle kan i bochan si si ahcun Khrihfa kan sinak zong sau hmun lai lo. Kan fale an i thlennak lam a ṭha bikmi cu an ngakchiat tein Bible ca relpi, thlacampi chungkhar ah biakinn ah ratpi lengmang cu ti a ṭhangmi ngakchia an i thlen ning khi lungtum bantuk an si. An fek. Ṭhatṭhat in a ṭhang lo i an ngan hnupi zongah Pathian nih a zaangfah hna ruangah phut ti aa thlengmi zong cu tampi an um ko. Sihmanhsehlaw zapi caah si lo Pathian nih mah ti khan zapi caah a timi si lo. Kha rum lo kha i bochan e ka fa hi thla ka campiak lo Bible ka relpi lo zongah aa thleng te ko lai. Crusade camping hna kan lai thla an campiak hna lai Pathian mi hna an vei lai i a tom tholon in an hlonh lai i a luak luak lai makhan a thleng te ko lai ti phun khin ruat hlah. Pathian bia kan rel in atu te hin kan i nunpi a herh kan fale zong kan cawnpiak hna a herh kanmah zong hi ka hin thong thong te wei kan Reverend Ba Sui te nih thlan kan campiak lai kan i thleng te ko lai ti rumro kan i bochan si si ahcun ka hmai rak chuak u an kan ti lai i mi hnuzul in khin eh lung awṭawm nawn in khin upa pi chuah ve lo cu vei an kan i sawh sual le ti phun khin nan um lai i nan ra lai i nan tluk zong tluk lo zong nan thai nan mah ning nan si ko lai nan i thleng hlei lai lo lungthin kha si lungthin lei kha mu lungput lei kha si kanmah nih Pathian ton duhnak lungthin zeitluk in dah kan ngei thlacam duhnak lungthin zeitluk in dah kan ngei Bible rel duhnak a bia thei duhnak lungthin zeitluk in dah kan ngei timi cungah khin dawkaw aa hngat cu kha bantuk lungput kan ngeih ve lo cun kan campiak zongah kan i hlei lai lo ca cun aw theih kan duh si a si ahcun Bible ca rel hmanh tahchunhnak ah Maka thawngṭha a ngan 12 a hme 30 31 tahchunhnak hi chim bia Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak na ruahnak dihlak na thazaang dihlak na dawt lai hme 31 ah nangmah naa dawt bantukin na innpa na dawt lai Cu bia na vun rel ahcun Pathian bia sullam a ngei tukmi, a thuk tukmi bia pakhat na theih cang. Na thei duh ma thei duh lo lawng si. Na ngai duh ma ngai duh lo. Kha ngaih duh lo in ka mang ah ka chim seh. Mu. Kha bantuk phun na bawh si ahcun na thih hlan lo Pathian bia na thei ti lai lo. Cucaah cun Pathian aw, Pathian bia timi hi fiang ten Bible nih a kan cawnpiak ko. Khuika hmanh ah va kawl awk a si lo. Mi hmurka zong in va kawl awk a si lo. Bible chungah tling tin a kan cawnpiak hi. Cucu pastor thawk in kan zaten mu keimah thawk in kan zaten rel ko hna usih. Kan fale zong rel piak hna usih. Thla campi hna usih. Cu nakin a thuk deuhmi Pathian bia a um lo. Cucu khamhnak hi nihin hi si timi zong hi Bible ca kan rel lo thla kan cam lo ahcun nihin hi si timi zong kha zeitik hmanh ah sullam a ngei hlei lai lo. Ah anih nih chim lai i tun tlawmpal bak khin ka thleng lai ti phun zong khin hei bawh duh tuk hlah. Na bawh zong ah khin kha bantuk Bible rel la cam duhnak lungthin na ngeih lo si si ahcun Pathian aw taktak zeihmanh a thei kho hlei lai lo timi kha a vun chim ta ka duh. Caan tam ngai ka vung luan i ngai thiam aw. Pathian nih thluachuahnak an pe ko hna seh.